Współuzależnienie. Depresja, jak każdy nałóg, infekuje całą rodzinę i rani każdego jej członka. Rodzina człowieka w depresji jest współuzależniona od depresji. Świat, tak jak w przypadku każdego uzależnienia, zwęża się. W centrum jest samopoczucie chorego, a nie butelka wódki czy narkotyk. Niemniej efekt jest taki sam. Wszyscy z uwagą śledzą stan chorego. To, w jakim humorze wstał, to, czy się uśmiecha, to, ile zjadł wczoraj i czy spał w nocy. Najbliżsi zaczynają czuć się odpowiedzialni za nastrój i kondycję chorego. Chcą mieć choć trochę poczucia sprawczości i kontroli w chaotycznym świecie depresji. Wymyślają więc zasady, opracowują logikę skutków i przyczyn, używają magicznych zaklęć i przesądów. Zaczynają unikać niektórych gestów, niektórych słów, niektórych działań. Czasem taka ostrożność skutkuje. Od tego chodzenia na palcach chory wydaje się zdrowieć. Odżywa, uśmiecha się i wreszcie sam chodzi na zakupy. Aż do dnia, kiedy zwykła codzienność, pęknięta rura albo zgubiony portfel nie zdruzgocą tego gmachu spokoju i chory, niezależnie od zabiegów całej rodziny, osuwa się nagle w ciemność, a cały system stworzony dookoła niego okazuje się konstrukcją z zapałek i talii kart. Członkowie rodziny budzą się w nieswoim życiu, z nieswoimi wyborami i z całkowicie swoim poczuciem pustki.